Comenzamos desde enero, entrenando duro, haciendo el sacrificio, entrenando tres veces por semana. Esta copa no la tenía Nacional, por eso hicimos el sacrificio, entrenamos de la mejor manera y, bueno, hoy, gracias a Dios, se nos da la copa. Hemos sido aproximadamente 25 jugadores que se esfuerzan, si no está el uno, está el otro, pero todos tiramos para un mismo lado. El partido hoy quedó 2-0, anotación de Yusi Congo y mi persona. Nacional está acostumbrado, es un equipo que está acostumbrado a llegar a finales, mucho sacrificio, mucha humildad, todos tirando para el mismo lado y, bueno, gracias a Dios, hoy se dio el objetivo, que sea campeón de la Copa Betico. La fanaticada de Nor es una fanaticada que siempre nos apoya, que siempre está ahí, que siempre da el 100% y, bueno, este triunfo también es para ellos y la copa se queda en Nor esta noche, ¿no? Hay que esforzarse, hay que tener humildad, hay que tener sacrificio y, lo mejor, si tú practicas este deporte, da todo de ti para una mejor oportunidad, tanto para ti como para tu familia. Tabatin un tremendo final entre dos ekipo ku a bin hungando un bon futbòl. Sea por tambe dos den final. Mi tin ku felisitá e ekipo di Nacional ku nan promé título di kampeon Kopa Betico i tambe e ekipo di Dakota ku un título di supkampeon. Ku bin a yega final. Mira ku nos di un bon wega, tabatin chèns, ambos partido por a bai ku título, pero den futbòl nos tur sa, esun ku hinka gol, esei ta gana i awe Nacional a hinka gol ku a duna nan viktoria i asina tambe bira kampeon Kopa Betico Croes 23-24. Nos a basta karchi geel tambe kai. Si, esei ta e parti emoshon di wega, kisas e kansansio tambe, tenshon ta haltu. I e parti futbòl ku ta haya, dus ku por di karchi geel. Ja, nos komo fanátiko ku ta wak biaha, kisas hugada na ku tambe kisas innesesario, pero ke ser e coach ta esun ku sa mihó kiko e tin ku instruí e hungadónan. Kopa Betico Croes mes a kuminsá den luna di òktober. Nos a hunga ku ekiponan ku ta den Divishon 1, a hunga den diferente grupo, di kual na final kuater grupo, di kual e ganadó di gruponan kuater klasifiká, i number 2 nan a hunga wega pa klasifiká tambe, e dos ganadónan di wega ei a join 10 ekipo na Divishon Honor, i na yanüari a kuminsá ku round 1, ku total di 6 team, hungando asina ku kwart final, semifinal i e final. E mensahe ta ganadó, pabien, felisitá. Mi ta kere nos temporada di karnaval, selebrá hopi, pero asina sano i tene kuenta ku Divishon Honor, Liga Oro, lo kuminsá asina ku karnaval pasa, dus keda den training.